Hei, isa Yimkhiungrübo. Akhuhbe ching tümü müthaide I ilangrü introduce thsungkheak, nüsanü mükheahshihpü thsungkheak. I mung ju Trimho a, I Kyoso mihkhungrü, tüsho I Students Union ching President hanü kam mahnepü serve thsüde arüchoh. Tha kheakü isa ju, isa mihtsürübo ju alala ju jimükhungbah le dangpung khülang chingnü message ju müjihkuk. Thiyu isa lümkhi ju share müthsachihkuk. Jumonü kheakü social media yo ha ju platform a lubah le khüki athülünnü nüsa kilim message khürü clean election thsungkheaknü soshihni lah. Ha ju isa clean election 58 constituency ching clean election drive start thsübah arükhi ju date 30 April 2022 chingnü start thsübah arükhi. Ju nimung ju isa ju 58 constituency ching student bodies bo küde la alala arüdo. Arübah le isa münrün khülang thsübah tükta. Kheakü isa lomi ju amüthribe thsüde nübah la. Isa ju mürü müyampuh. Tale kheakü mürü yampuh de abuh ju alimro khülang lang alakhi ju through clean election. Junü lang akukbah de lümbah le, isa mükheahkhi khülang thsübah le, isa nihbe mihtsürü muzhokhi hode under 58 constituency ching küdükhüh mihtsürü lanü alala kheah muzhokhi hode isa ju ha ju movement ju start thsübah arüdo. Tütüshe mulong mütsükhi khülang dünjido. Dünjide lachoh, ngüde lachoh, sode lachoh. Juju tümü le tüsho kheakü clean election movement ha ju start thsüdo. Tütüshe mihtsürü ahihdo yo reaction, clean election tükhi yo reaction ju mütsüde huchoh. Tale juju mulong toksübe khülang. Clean election movement ha ju isa 58 constituency ching students bodies nü initiate thsükhi ju püpürü kheahkhide, mürü kheahkhide atsütsü thsükhi yung tütüshe isa strategy khülang labah le püthsüde akuk ngüpü thsünü thsüde atsübah de münrün thsübah le atsükheah. Isa akia nangkhishe püpürü yo clean election type kheaknü püthsüa. Arü yo clean election nangde yung isa. Tale jude thsübah arüdo tha mihtsürü yo reaction ju ete müsühbe langa, mulong toksübe langa. Mükheah müdorübo, limberübo alalanü belobah, akuk ngüpü yung le, akuk ngüpü yung le tümü thsüpü thsüpü. Nüsa le shojim ching lang azahbah le jurok thade la. Mükheah müdorünü lang bebah isa kheak jurok thalo de la. Juju küdükhüh mulong toksübea. Isanü expect thsükheah, mükheah müdorübonü, leaders bonü isa kilim boost thsübah de, isa kilim support thsübah de, appreciate thsübah de. Tütüshe thsüde opposite kamdo. Mulong toksü la. Leader bo ju leader yungde nangde kamabah la. Tümü ching thsajihchoh. Nüsa lümkhi ju leader yo mindset hanbah thsachoh shi, tüshe nihbe personal gain thsungkheak thsachoh shi, tüshe tümü NGOs leaders bo. NGOs leaders bo. Tümüpürü yo non-governmental organization küdükhüh form thsübah la, alala ju politics ching incline thsübah thsachoh. Of course, ike isa she, ike system ju tükta de khala chalo thik ase. Atsübah. Tha isanü she support thsübanü stand thsübah. Tütüshe kheak electioneering system ju tükde müla isa. Thsüde corrupt tha. Jumonü isa tümü developmental changes arükhi müla. Do. Developmental changes anikhüh lang she arükhi müla. Püpü ki jibülün chingnü kuruk la darükhi a juruk lang la darüchoh. Amüthikhi tümü la. 58 constituency ching tümüpürü arüchonü, tümüpürü athsakham-be, matlab development bo, tümüpürü schemes bo arüchonü, jole forcefully alangrü rande azahkhi yo, mihtsürünü claim thsükhi yung. Arü langrü. Isa mihtsürünü, mu, Data thashe mo de azahkhibo ro, azahkhibo a. Jurübo ju. Tümüpürü isa lo ching develop thsülanü, anini tümüpürü thsü thsülanü. Isanü claim thsükhi, isa yo right chingnü. Thülünde claim thsükhi ajipüm khülang she müla. Alala ching neglect thsübah la. Kheakü election ha ju nüsa isa mihtsürübonü, alalanü election ju thülide lümchoh. Tütüshe athüli yung. Ha yo election ha chingnü lang, mihtsürü yakli she müthri mürü kamchoh le küde. Corruption ju küde thsa, küde küde thsüchonü, alimro corruption lashihpü alimro hu khirokwa le küde. Are, mükheahmuduronü lang lead thsülochoh, khülang thsüde shocking ju. Mükheahmudurobonü lang lead thsüchoh. Lead thsübah, atsü ching lead thsükhiungde küki corruption ching lead thsükhi. Thsüde shocking. Kukhiuk ching she kim kim lang she ike, lomi thsungkheak lümakheahchoh shi. Kiulongpung thsungkheak lümakheahchoh shi. Isa muzhokhi thsungkheak lümakheahchoh shi mükheahnü. Inü manikhit tümü thsalanü. Mihtsürübo ju tümü kukhiuk an jihbah thsachoh. First of all, kheakü inü athakhi ju kheakü, candidatesbo küdükhüh la kheakü aüpü thsüde küdükhüh mungphung khitbah la, kheakü aübe küdükhüh la, inü challenge thsünye la, nüsa she atsütsü leader asho, nüsa she atsütsü lomi thsungkheak jipchoh sho, nüsa she atsütsü lomi thsungkheak jipbah sho, stand thsübah sho, sho mübah de yang. Ya free and fair election ju abide thsübah. Model Code of Conduct ju abide thsübah. Guidelines tümü Election Commission of India nü jihlanü ju follow thsübah. Ta aükhukrü 58 constituency ching lanü. Muzhobah, nüsa candidatesbo küdükhüh sherüpü la, nüsanü she response yang. Nünü atsütsünü lomi muzho la tüsho, nünü atsütsünü trükshih muzho la tüsho, nünü atsütsünü 58 mihtsürübo shuhkihbah tüsho, juruk thsang. Nü sho kü, sho kütide election ching judükhüh waste thsübah chonü, juju ale atsü ching zokhiungbah, tümükhüh develop thsükhi mülabah. Ram yukhu ching küdükhüh bahcho, ju chingnü hibe zode alabah. Talap peri sata, jurü ching hibe zocho. Ram yukhu küpü Model Code of Conduct chingnü she restrict thsüla, ju nüsanü lang ahori loso. Ju thsa isa society thsungkheak she ju healthy yung. Yung müshang kama, bün kama lang thsashihcho election khiungsho. Nü vote gain thsülubo ju thsungkheaknü. Juju akham lashi makham. What kind of representative you are? Nü langrü lümlo akheang. Nü isa yo representative, isa public yo represent thsükhi ju, isa 58 mihtsürü yo represent thsükhi ju, nü aso ju tümü jihbah. Nü ju künangde represent thsücho. Atanki pü ju isa 58 chingnü tanki shihnyela. Tümü thsükhi tüsho isa alala kheaknü ajorü. Tümü müla. Tümü rhimokhi müla. Amüthrikhi tümü müla. Jumonü challenge thsünyela. I sho mübah de aübah. Akhiuksho 58 mihtsürü thsungkheak jipbah. Ta aürü lasho isanü appreciate thsübah. Ju yo müngühmühi ju alabah. Ta miyu manide. Makham alakhi chingnü akhiukbah de thsübah lümkhi nü akhiuk alupü thsungkheak lang lümbah üsho. Jua nünü isa mihtsürü laksahbah choh de lang lümang de. Atsütsünü nünü nokshuhbah arübah, lüshuhbah arübah mülaksah. Tütüshe nünü laksahbah choh. Nünü sho tükhekhi ju, nünü ram yukhu tükhekhi ju, isa lomi thsümünimchoh de lümang. Tsüde agianang akheang. Akhiukpü thsungkheak tümürang, sheshe akhiuk khiukshe akhiukshe ang. Ta thiyuronü jipjang nüsa alala. Akhiukpü thsungkheak shobah sho, nü akhiuk abah sho ju, ju lang recover thsülode bindanü. Ju sho isa thsungkheak ju shenü tümü rhimobah. Tümü thsüdarübah. Jumonü khülang ki thsüde akeanang akheam. Hede müsühkhinü thachoh. Nüsa she study thsakheang. Isa mihtsürü hajar nü hajar kurungkheak representative a. Nü langrü yo representative yung. Nü langrü represent thsüchoh yung. Nü represent thsüchoh ju 58 mihtsürü thsungkheak represent thsüchoh. Ju nü kuchuk ching, nüsa kuchuk ching ju thsüde zong. Nüsa kuchuk ching. Nüsa shepü shepü thsüthsüshe. Political kheakü candidatesbo küdükhüh la khülangnü langshe clean election thsungkheak appreciate thsüde ju thakhi khülangshe müla. Ju hede müsüh, nüsa ju shoking bülang lümkhambah binla shi küsa. Ju junü destruction isa lomi ching hambah thsachoh. Secondly, party leaders. Party leaders. Nüsa ju party leadersbo, nüsa junü lümchoh, nü ju alomi kurungkheak, alala kheaknü atobia tüpü jakjak election ching ju. Nüsa party leadersbo ju atsülimnü campaign thsüde atsü khiungde, corruption chingnü campaign thsüde thsachoh. Sho jimlimro chingnü. Sho introduce thsüjihde thsachoh. Amakham ki introduce thsüjihde thsachoh. Are kiulongrübo, isa publicbo ju, ahihdo tümü mümükheahrü la, tale nüsa ju khüki party leadersbo ata arüsho khüki. Nüsa kheak ju thsüde respect thsüchoh. Nüsanü lang alala mükheah khümla de lümchoh. Nüsa kheak respect lakhi jun. Jumonü nüsanü tümü thachoh, arü junü thsüde aniabahchoh. Nüsanü akeangko thakhi ju she atsütsü de lümchoh bah. To. Tale nüsa junü ju yo advantage lubah le amütsü promote thsüpü yungde, amütsü lümlung. To, amütsü lümlung. Poison ju isa society ching promote thsüpü yungde, nüsa ju thsüde influencer atsü de lümla. Jumonü atsü promote thsang. Lümlung yakli ako atsü promote thsang. Joshua thsüde asühbah. Mihtsürübo ahihdo educate thsübah nüsa kheaknü. Ta kheakü kheahdarü ki thsübah. Party leaders de thabah sho. Api ju kheakü candidatesbo küdükhüh aüpü la arü kheak incline thsükhambah. To. Matlab, sho chim ahori jihbah de. O inü she atükhüh shobah jihbah. To. Ju thsüde thsachoh. Tale nüsanü atsükhi ju anikhüh lang shi akham la shi makham. Changes ju arüchoh shi marü. Isa society ching nüsanü campaign thsüde atsükhi, thiyu thade atsükhi, nüsa rhimo yakli ako ching junü isa 58 constituency ching ju amüthri arüchoh shi marü. Nüsanü thiyu tha azokhi ju, nüsanü shobah azokhi ching junü. Khürü lang shi kü, khe tsü ki ala shi müki. To. Khürü lang shi kiulongrübo rhangdung khe tsü müthri ato de khilanü. General public thsungkheak akhuhde rhimopü la kila. Küyimkinü nü she public küdükhüh lanü ju represent thsüchoh party leadersbo. Nü ju she lümlung lapü la kila. Mihtsürü khülang mahne thsungkheak lang yung tütüshe. Kiulong thsungkheaknü, 58 constituency thsungkheaknü planning küde küde thsüsho atsübah. Ha kiulong ching tümü lasho atsübah. Ju, ha kiulong ching Shamator ching tümü lasho atsübah. Kyoso ching tümü lasho atsübah. O püpürü kiulongbo ching tümü lasho atsübah. Tümü inüpü la jurü pick up thsübah le. Yankhi hanbah, yankhi hanbah arü jihpü party leader ashi. Tüshe election time khiungsho kiulong shukhit talungnü sho ahori jihpü yo party leaders a. Kuchuk lümlung amütsü jihde. Khülangnü khülang kheak. Khülangnü khülang tsüpkhi lua jihkhi yu thade. Campaign thsüde atsahbe yo party leader ade. Nüsa langrü thsüde study thsakheang, hede müsüh. Nü langrü she study thsakheang. Inü ju thachoh atsütsü. Nüsanü disagree thsüthsüshe. O agree thsülalashe. Inü tükta adılang thsü thachoh. Nüsanü thiyuro thakhi a thsüde thsülale manine tüshe alabah. Tütüshe please big thsüchoh. Akhuhde ju atanki amüthri lung ju. Kheakü candidates sherübo abuh la, tüsho party leadersbo küdükhüh la, nüsa hodenü lang amüthri ju müknü ngüde amüthrishihpü ju nüsa la. Jumonü amüthri ju nüsa kheaknü start thsüpü lakhi la. Nüsa bukkhüp küdükhüh rhimochonü, nüsanü hade hade ata lümlung atsü jihsho, arü khülang kinü amüthribah. Khülang kinü miyu anirü kambah. Nüsa ju mihtsürü hajar nü hajar kita bebah jahcho. Jurü kheaknü nü poison yok azo jihsho, isa lomi jukbiak abah yungde. Athsümünimnü thsümünim abah yungde. Lomi thsungkheak lümakheahde public leader thsüchoshi. Lomi thsungkheak lümakheahde party leader thsüchoshi. Lomi thsungkheak lümakheahde nüsa public yo representative thsüchoshi. Nüsa tümü kuchuk ching lüm, tümü kuchuk hambah, künangde lümde jahchonü ta. Khülang ki tsüde study thsakheang. Kheakü amüthripü tsüde aki mah kheakü. Tsüde isa jipülün ching lang alakhi ruk kheak ja. Lümkhi lümdu, lümlungshe ju jakjak lang a. Lümlung atsü khülangshe müla. Hade kheahdarü ki. Amüthripü thsungkheak thiyu thade aüchoki. Amüthripü thsungkheak thiyu thade aüchoki. Lomi tsüpü thsungkheak thiyu thade aüchoki. Ngulokhi ju tümü kushukbo a. Jusa nü i phung yok abah thsüde. To, judürü thiyu thachoki lang mohüplobah binabah. Thiyu atsakam thachoki, lomi müthripü thsungkheak thachoki a. Nü akchakrüpde, nü yuzide, nü yo voice o thacho yungde. Tale juju shi akham la shi makham nü tsü lümakheang. Kheakü thirdly, youthbo ching arübah. Youthbo küdükhüh la isa 58 constituency ching. Khülang youthbo kilim she ha convey thsünye la. Youthbo junü lang amüthri ju müknü ngüde, rangkiamde sümüh lade amüthripü ju youth a. Tütüshe sadly, tüsho unfortunately, isa youthbo ju kheakü, matlab, makham alak ki ching lang tsahjisho, anikhüh lomi thsungkheak she lüma mükheahji, tsüde langar langar yo own lifestyle ching lang, hade tsahjisho. Youth junü lang kheakü isa yo nation build thsübah bah. Isa yo workforce ju tolabah, hihlabah, strength ju labah. Amüthri ju isa chingnü arübah, ta isanü khülang ki decide thsübah sho. Amüthri ju athülünnü arübah bah. Tale kü youthbo küdükhüh thiyuro ching jipjila. Youthbo küdükhüh clean election thsungkheak stand thsücho. Youthbo küdükhüh yasho mütsüda jipla. Tütüshe inü kheakü amükheahkhi thürünü, i jing miki tsarübo she, youthbo, ya bike kheang alubah, i sho kheang alubah, i ho ju de atsübah, ju atsübah, ha election ching a kheang atsübah, tümü kuchukbah. Are, awobe ching tümü makham alak ki rhimode arü kheanü juju abah lopü thsungkheaknü isanü belobah lead thsüpü thsünü thsüde atsü müsung, lümkhi aso atsü yok müsung küki. Ya khiba kheang atsübah, püpü kinü mütsüde arü kheah. Ha khiba sho tsübah. Juju tümü yakli a, tümü kuchuk a. Shido nimung ju isa youth nü ahanlobah. Youth rübo kheakü küdükhüh lanü shido nimung ju isa yo a. Berübo rübo khiungde thsangdanpü, manikhit ki thsangdanpü ju isa bah tüpü. Tale isa youth rübo, athunuzürübo, tsüde shihpü tsü müro, kuchuk lümlung tsü müro, rangzah müro, sümüzah müro, lümlung amütsü hambah zahkhi ju, lomi küdükhüh sümünincho. Lümakheahchonü. Jumonü youthbo küdükhüh la, nüsa kheakü temporary benefits thsungkheak khide tali. Ha ju alala kilim thabea. Tütüshe youthbo especially, youthbo kilim thangela. Nüsa hajar thürü muku ngübah, juju tümü ching zobea. Jule nünü mükheahlola, das Yukhuram ching lang zoloabah. near future thsakham ki tümü la. Jumonü kheahlangbah lang. Youth rübonü clean election tha support thsübah tha alalanü voice out thsüsho, amüthri tümü thsang müthsang arübah de ki ju a ike hope thsüde alangbah. Isa yo hope ju azobah. Amüthri arübah de ki. Jumonü youth rü yo sühmüh laki la, sühmüh ju thsüde nübah atüshoki. Youth rü yo strength ju. Alalanü amüthribah tha arübah sho, isa athunu lümlungnü jibuh kuchuk hambah mütsade, nihbe personal benefit thsungkheak mütsade, akhuhde lomi thsübuh thsungkheak hade lümbah thsasho, isa alala rukhüh müngühmühi thsübah. Nü shuajar thürü muku nga thsükhi kheaknü ahihbe amüngühjihbah. Nünü atsü rhimo kilim. Kheakü fourthly, kheakü inü general public. Public bo alala kilim thiyu thangela. Asühshe müsüh, nüsashe kheah amüzho la. Tütüshe kheakü aju isanü müsühkhi yu khülang thangela. Manikhitkhi. Apümnü. Mihtsürü apümnü. Kiulong ching mihtsürü küdükhüh lacho alala kiulong ching. Apümnü khürü khüh yungsho mihtsürü majority ahihbe sho tsühbah tha lümlung ching ju juruk thsübah jipla. Hadüchoki langshe atsühbah. Hadüchoki isa public right a dücho. Ha? Sho tsühbah. Ai, makhamalak ki thsübah she right lacho de. Ha? Freedom. Democracy ching am freedom jo la. Tütüshe nünü amütsü thsübuh thsungkheak a freedom müla le küde. Restrict thsüla. Tümüpürü yakzannü restrict thsülanü juju isanü alala lakmihcho election ching de. Model Code of Conduct ju kheakü Election Commission of India nü jihbah la juju guidelines a. Election ching künangde athsübea, küde küde campaign thsübea, kuruk labea, voters bo ju kuruk labea, o candidates bo ju kuruk labea, kuruk thsüsho kuruk labah jurü alala guidelines jih kamla. Tha jurü mükheah la mümükheah, mümükheah de. Aphean phean aphean de. O. Atütün tün tütün de thsaso. Are, mokinki nü party leader. Party khülangnü nü kilim appoint thsüjihbah. Alapü she kukla nü kiulong ching laso de. Nü mokinki binbah le nünü window ching explore thsa mükheah de. Window ching lomi küching kuruk anü mümükheah de. Nale kiulong ching ike mobilize thsüshihpü thsungkheak la amokhit kheah. Tha juruk thsümo nünü alala mükheah kamla dübü jakjak. Khide atütün ki ju. Nü ju tümü. O sheshe thsüshe. Isa lomi ju tümü kuhi ching cho. Nü manikhit ki junü, nü khülang manikhit ki. De, nü khülang manikhit ki junü isa lomi ju küdükhüh thsümünimcho. Kiulong ching public leaders bo alala ju blame thsübea. Shelang shede müla tütüshe kiulong ching binrübo. Anikhüh. Anükhüh mükheah müdorünü. Limro atsübea hosho e makshe. Nü ju de atsübea, de athabea. Tütüshe nguklo de arükhi do. Makhamalak. Clean election oppose thsükhi ju. Tümü kukhiuka. Clean election awareness jihde tümüpürü thsükhi nüsanü buka khiukde react thsükhi ju akham lashe makham. Tüshe küde. Nüsa thsüde lümakheam. Isa anikhüh thsü lalashe. Isa student units bo a. Lomi muzhode lümakheahbah thsücho. Isa selfless a. Thrünpuhnü ngüla. Selfless. Nüsanü tümüpürü thathashe thang. Ju nüsa yo image kheahlobah thacho. Nüsa ruk yung isa. Nüsa yo image kheahbah isa kheak juruk judge tüsü athülünnü. Isa müsühde jipla Thrünpuhnü ngüla. De. Isa lomi thsübuh thsungkheak jipla denü isa personal gain thsungkheak jipla yung. Tümükhüh alokhea chi ajipbah khülang party kheak side thsübah de jipla yung. Kheakü khiungde she kheak she ju kheak vote thsübah de jipla yung. Müsühde jipla. she tükde lomi muzhorü arübah, api kilim definitely isa vote jihbah. Vote lang ajihbah, api yam ching she muru de she mü. Tümü thsübah, isa lomi lang she müthrisho, kiulongpung thsungkheak lang she atsü rhimo jihsho. Ju lang isa kheak, isa lüm ching ju lang tsüde suda la. Public candidatesbo yam ching küdükhüh aphiande tsü ale tümü müleakpü. Junü müthri tümü ambah arücho. Nü candidate yam ching küdükhüh muru mürangde tsü she, junü müthri ju arübah de. Tütüshe nü lümlung atsü, nü yo participation atsü election ching zosho junü müthri ju arübah. Tale nü yo participation ju kuruk a. Corruption. Nüsa kumungrü kumungrübonü corruption promote thsüsho ju anide da arü yu anicho de. Corruption promote thsücho isa election system kheakü hanü. Corruption promote thsücho shojihdarü ki ju tsakam tsü shiyung. Kheakü ju asühde tsü alubah. Kheakü ju asühde leangkhi alubah. Shito nimung laksahbah cho isa yo future. Isa yo future müladebah shihchoh junü. Nüsa khihni shojihchoh ju akyang yo shoyungde. Nü mihpüm khülang kheak shojihkhi ju. Nü mihpüm khülang kheak shojihkhi ju. Isa yo future de kheak abahchoh. Nü mihpüm khülang nü lang nü leangkhi aluchoh tüshe mihtsürü ahihdo. Küching küching anü arüshe leangkhi alukhi la. Arü alala ju thsürusho. Isa yo future ju müladebahchoh. De. Isa yo future müladebahchoh. Jumonü tsüde lümkhama kheang. Nü tsührü tsührübo khiungde muzhosho. Nü she mihtsürü tsütsü thsülasho, nüsa she. Isa alala. Khülang ki tsüde lümakheah wi nü bula. Ha ju election ha ju a amüthribuh thsungkheak. Atsüdakbe, atsüdakbe. Handarübuh thsungkheak election ju isanü leader, isa yo representative ju mokhitchoh. Tale isa yo representative kheak vote jihbuh ju isanü shotsübah lang jihkok lade. Tüshe küde a. Arü. Election arüsho isa votersbo she right la, tüsho. Right la nüsa ju. Vote jihbuh ju right la. Iba vote jihang ju right la. Tünü shotsübah right mülade. Shotsübah right müla. Nü riyam ching iba tükde model code of conduct follow thsüsho. Riyam ching ibanü. Shotsübah she nü she. Sho nü yo vote dün shotsü angda. Indian Constitution chingnü legalize thsü mülade. Tale nü shotsükhi ju athülün kheak shi müthülün kheak nü khülang ki tsü agianang kheak. Isa kheakü lomi küpkhukhibo alala kheak de arükhibo ha ju isa sholeang kheak tsü de arükhinü. Jusa party leadersbo amütsü she dülüm da party leadersbo küdükhüh thsücho arü ju somehow arü ju manage thsü lucho. Arü ju yambuk ju she kiulong chingnü Kohima Dimapur ching she shift thsücho khüla lim tsüde atsokhinü do. Tütüshe isa kiulongrü inü ha ju hate speech thsükhi yungde. Tüshe amüthribuh thsungkheak thacho isa kiulongrübo general publicbo. De sherü vote lang jihcho 5012nü tsührübo do. Isa wa kiulong ching lang küpkhuk lode ayungba. Nü 5010 junü kam 5 lead thsüde alibyung. Kam 5 jude lang thsüde alibyung. Nü yinchi bundle thsingye de jihkhi junü. Nü kam 5 ju, junü mütride alibyung. Mükrüp tukang arü khülang ki do temporary benefits inü thalo de thaloso. Temporary benefits ha ju a khülang ki mükrüp tukbah le shenü she sho mütsüde vote ju. She kilim nünü favor thsülanü. Api a isa limbe bü takta lomi thsungkheak. Isa lomi khümkhit kukra. Ta nünü she kilim jihbanü jude choki. Amüthri ki ju arübah. Nü election ching sho 5010 khea tsükhi kheaknü. Nünü nü yo vote akheaknü küyimki jihbanü. Ju kheaknü ahihbe müngühmühi thsübah. Ju kheaknü ahihbe. Iyo word ha ju jihcho a mark thsüzo. Nüsanü vote takde yinü mütsüde, takde free and fair chingnü takde jihkukbah. Elect thsübah kheang. Küde alabanü. Arü she isa yo candidatesbo thsüshe, she isa yo representative labanü. Api she mokhitbah sho, sho müjih Publicbo kheak shonü thulo khiungle. Tümü müdobuh lade, rhimobuh lang abah tübuh cho sho. Ta kheakü cho sho, sho le recover thsücho tübuh. Ta business politics. Kheak yo politics ju kheak yo ju business politics a. Business politics. Ha ju isa wonyin, awo phiak, bazar ching wübah. Khülang ka chingnü thulu akhi nü lubah, khülang ka wübah bazar ching, sho khülang mahne extra yin lua tsü shiroka, awo phiak yin akhin de amungkhi do. Jurok ta, jurok mütsübea, hede makam ki ju jua. Isa awo phiak yinde yongla, yinde mungla yongbah. Arü yo vote thulu alushicho. Ju tsü akhiukabah sho, sho ju recover thsüde munglocho. Ju ju isa yo vote ju awo phiak kamabah shicho adu. 5500 nü alukhi ju. 5505 atsükhi ju. Jumonü khülang ki tsüde lümakheah jang. General public bo kilim thacho, ha ju khülang ki tsüde lümakheah. Nüsa election khipkhüh mükrüp tukbah le sho mütsüde vote jihkuk sho amüthri ju, ju aike angübah lang a tümüchang müchang. Amüthri. Ju müngüde alasho ike, ayango, amüthri azahbah lang a. Isa lomi ching amüthri azahbah. Isa yo constituency ching amüthri azahbah. Jumonü khülang ki tsüde muzhobah. Ha ju isa lomi muzhokhinü thacho. Khürü khüh kheak het thsüde athakhi yung. Isanü party khülang kheak incline thsübah le. Harungang, harungang de athakhi yung. Tütüshe, nünü she rungbanü rungang ju nü yo freedom a, nü yo freedom ju sho tsühpü müla. That is not a right. Ju ju right yongbah. Ju yakzan chingnü amülekhi yung sho tsühpü ju. Jumonü sho mütsühpü mürangang. Ju tsü, küde tsü, isa lomi ju, nü khülang, anikhüh nü yo vote khülang hode isa lomi ju amüthrishihbanü ju lümakheah. Khihni anikhüh sü rangkiam alubuh thsungkheaknü, khihni anikhüh sho ngüa tsühbuh thsungkheaknü. Müngühlim future alala tükheak kamabah shide amungbah jua kukhiuk mütsükheah. Jumonü muzhobah le, isa 58 constituency mihtsürübo, muzhobah le. Nüsa yo vote ju inü tütsü, ju tsü shekheak rungba direct rungang, Yukhuram promote thsüde amung muko. Yukhuram thsungkheak she ade thangela. Thakhi, khüki tsüde, hade kheak direct ki, Yukhuram thsungkheak a she tsü thangela. Yukhuram ju tümü le tüsho, kheakü, Yukhuram ju party leaders bonü hanbah sho. Do. Candidates bonü ajihbah de jihchoshi, tüshe party leaders bonü kheangkhi hanbah chonü ju thsüsho. Ta party leaders bo kilim she message ha ju khülang jihngela. Nünü Yukhuram handarübah le, arü unconscious kamshihbah le, nü yu alokhiabah, nüsa yu alokhiabah shihbah le. Arungshihpü thsünü thsüde. Judürü game ahori de tümü. Nü party leader khülang thsükhi ju amüthripü thsang. Yukhuram handarünü tsühyung achihshihbah, laksa achihshihde. Ha. Mihtsürü khülangnü khülang mütrüt achihshihde. To. Juruk promote thsürü leader. Ju ju tümü thsang müthsang nü kheak question arübah. Mihtsürü alalanü marü tütüshe mihtsürü khürünü nü kheak question arübah. Ju thsa isa clean election campaign ha ju drive start thsübah la isanü question arübah lang a. Judürü promote thsüde tümüpü thsüsho. Jumonü alala election arübah sho alala ju important a. Shelang she important yung de müla. Party leader bo she important a, candidates bo she important a, public bo she important a, alala important a. Jumonü muzhobah thiyuro ching tsahjang, atsü münimbe limro ching de tsahji, nihbe right ju tümü, right ju lang, tütüshe makham alak khiyo right a tümü mülacho. Jumonü makham alak khi ching de tsah, election ju ram yukhu yungpü yo election yung. Jimbung tsüde party game chingnü, jim tsü achihde nyode amungbe yo party election yung, ha ju ju isa lomi müthrishihpü thsungkheak, developmental changes arüshihpü thsungkheak, forward pü thsungkheak, election ju isanü conduct thsübah le, isa yo representative mokhitbah le, isa yo representative she mokhitbanü apinü atsüdakbe, api yo effort jihbah le, isa lomi ching atsübe, amüthri ju hanbah arübe yo a. Jumonü khülang ki mükheah mutorübo tsüde lümakheang. Ju thsa Anikhit khülang, kuchuk arung chingnü khülang ki tsüde lümakheahang, khülang ki yinye lunye ju alala dükheakabah shiang. Kuchuk arung chingnü tsüde lümakheahbah, lomi muzhoa lümloa kheahde. Khülang akia nang tsangde dükheah ju tha mükheahshihchoh.